Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕд, мӕ уарзон адӕм! Куыд хорз у сӕумӕрайсом хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕнгрогӕй фестын. Фӕлӕ бирӕ хатт цыма не уӕнгтӕ нӕхицӕй нӕ вӕййынц, афтӕ нӕхи фенкъарӕм. Ӕмӕ цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм, уый тыххӕй дохтырты бацагурӕм. Медицинӕ нӕ царды ахсджиаг бынат ахсы. Уӕлдай бӕрнондзинад ӕвӕрд ис фыццаградон медицинон ӕххуысы ӕмӕ хирургияйы специалисттыл. Ацы хайӕдты фӕллой кӕнынц, дохтыртӕй къаддӕр уӕз кӕуыл не рцӕуы, уыцы медицинон хотӕ дӕр. Иунӕг операци дӕр ӕнӕ уыдонӕй нӕ ацӕудзӕн. Мах сын фӕнды зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕнын, уымӕн ӕмӕ абон у операциты рӕстӕджы чи вӕййы, уыцы медицинон хоты бон. Нӕ студийы уазӕг у, йӕ цард медицинӕ ӕмӕ адӕмы ӕнӕниздзинадимӕ чи сбаста, уый, операцион медицинон хо Хъулаты Зӕлинӕ. Ӕгас нӕм цу, Зӕлинӕ, дӕ райсом хорз. Арфӕ дын кӕнын, фыццаджыдӕр. Афтӕ зӕгъынц, сымах куыст у ӕппӕты зын ӕмӕ кадджын, йемӕ уыцы кад дӕлӕмӕ куыд никуы руадзай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Зӕгъ-ма, цӕмӕй хицӕн кӕны хуымӕтӕг медицинон хо операцион медицинон хойӕ фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр къӕпхӕнты уӕлдӕр у операцион медицинон хойы бынат. Ӕз куы райдыдтон, куыддӕр фӕдӕн ахуыр, афтӕ хёй загътон, что кусдзынӕн именно операционон медицинон хойы. Мӕ хермӕ кусын хёмы. Ӕппӕт мӕнӕн уый у фӕстагмӕ дӕр нӕ аивин мӕ професси. Хертӕккӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхиккой мӕ азты, уӕддӕр равзарин хёсы куыст. Никӕцы куыст мӕ зӕрдӕмӕ никӕд цыдис ацы куыст йеддӕмӕ. Хер ахуыры фӕстӕ уайтагъд ис операционный хайадмӕ бацӕуын, нӕ? Нӕй. Нӕй, ахуыр куыддӕр фӕдӕн, афтӕ мӕ арвыстой кусынмӕ фыццагдӕр республиканский противотуберкулезный диспансермӕ. Мӕ хордӕм куыддӕр бахызтӕн, афтӕ загътон, ӕз уыдзынӕн операцион хо. Нӕ йӕ зыдтон, сразу уыдзынӕн ӕви нӕ уыдзынӕн, уый. Куы бацыдтӕн операционныймӕ мӕ куы федтон, загътон, все, ай у мӕ куыст. Дыууӕ азы йон бакуыстон, уырдыгӕй рацыдтӕн мӕ хермӕ кусын КБСП-йы. 41 год. Иу ран мӕ трудовой книжкӕй дӕр фыстой афтӕ. Тынг бирӕ дын бантысти, Зӕлинӕ. Гьер афтӕ фӕзӕгъынц, идеалон операци хъуамӕ ацӕуа бынтон сабырӕй, нӕ? Куыд бамбарут сымах кӕрӕдзийы ӕнӕныхӕстӕй? Кӕцӕй базоныс, уыцы иу минут хирургӕн йӕ къухы цавӕр медицинон кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрын фӕхъӕуы, уый? Медицинон хо йӕ йӕ инструменттӕ ӕрцӕттӕ кӕны раздӕр. Операцимӕ бацӕуы 10-15 минуты раздӕр дохтырӕй, рынчынӕй. Зоны, куыд райдайы операци, цӕмӕй райдайы, ходон иууылдӕр зоны. А уый фӕстӕ фӕкӕсы уже рынчыны куы райдайынц операци кӕн, уӕд куыд цӕуы операцимӕ, уый хъахъхъӕны. Ӕмӕ йӕ зоны, цы дӕттын хъӕуы, куыд ӕй дӕттын хъӕуы. Исты уӕлдай ӕндӕр исты дзы куы фӕзыны куысты рӕстӕг, уӕд ын ӕй дохтыр фӕзӕгъы. Фӕлӕ уыдон уже цӕттӕ вӕййынц, хойӕн йе стъол. Алцыдӕр ын цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ ӕнӕсдзургӕ сӕ бадӕттынц. Уыдон кӕрӕдзи ӕмбарынц, цӕстынгасӕй уже ӕмбарынц кӕрӕдзи бригадӕ куыд кусгӕ у, уый. Дзурын дзы уыйбӕрц нӕ фӕхъӕуы, цӕстынгасӕй ӕмбарынц. Уый тынг диссаг у. Уымӕн уӕ фӕхонынц, ӕвӕццӕгӕн, хирургы къухтӕ дӕр, нӕ? Разы дӕ уыимӕ? О, о. Иу ахӕм худӕг ныхас дӕр ма ис, ома хирургы фыццаг ус медицинон хо у, зӕгъгӕ, нӕ? Хо, Ой, тынг раст у, уый афтӕ у. Уый тыххӕй мӕ хирург фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕг ӕрвиты операцион хоимӕ. Уый тынг раст у цы ныхас, да. Хер бон цал операци ацӕуы? Арӕхдӕр куыд вӕййы? Бон вӕййы дӕсдӕр, фынддӕсдӕр вӕййы, уый ӕртӕккӕйы заман. Ӕнӕуи нӕм вӕййы бирӕ фылдӕр. Афӕдзы ма нын минӕй фылдӕр вӕййынц бирӕ. Мӕнӕ расчеттӕ кӕнгӕмӕ гӕсгӕ йӕ зонын, минӕй фылдӕр нын кӕй вӕййынц, уый. Алы мӕй дӕр лӕвӕрдта фӕдӕттӕн отчеттӕ ӕмӕ алы мӕй дӕр нӕм вӕййы, уыдис-иу мӕнӕ ковид куы ма нӕма райдыдта, уӕдмӕ нӕм уыдис нӕ больницӕйы ӕртӕсӕдӕй фондзсӕдӕй онг нӕм вӕййы операцитӕ алы мӕй дӕр. Зындзинӕдтӕ кӕм нӕй, ахӕм куыст нӕй, уӕлдайдӕр уӕлдай бирӕ сты медицинӕйы, нӕ? Герды фылдӕр эмоционалон хуызы бафӕллайыс ӕви, зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн бон дӕ къӕхтыл кӕй фӕлӕууыс? Эмоционалон тынгдӕр. Мӕ къӕхтыл кӕй лӕууын, уый, уый мӕ куыст у. Уый уымӕй афтӕ нӕ фӕллайӕм. Нӕ куыстӕй уыйбӕрц нӕ фӕллайӕм, уый тыххӕй мӕ уарзгӕ кӕнӕм мах нӕ куыст. Мӕнӕн цы коллектив и, уыцы коллектив уарзынц иууылдӕр сӕ куыст. Иу адӕймаг дӕр дзы нӕй хём-хёсы коллективы, мӕ йӕ куыст чи нӕ уарзы, уый. Ёсы хотӕй. Стӕм фӕндзай хойы стӕм нӕ коллективы, мӕ сӕ сӕ иуӕй дӕр нӕй зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ йӕ куыст нӕ уарзы. Нӕй дзы, иу адӕймаг дзы нӕй ахӕм. Уӕдӕ нӕ кӕстӕр кусджытӕ дӕр афтӕ. Зӕлинӕ, иу хъуыддаг ма нӕ, гъер сымах ӕнӕхъӕн бон вӕййут ӕрмкъухты, нӕ? О. Сылгоймагӕн та куыд зонӕм, къухтӕ сты йӕ цӕсгомы вдисӕн. О, куыд сӕм фӕзилут сымах? Гъер афтӕ фӕзӕгъынц, медицинон хо, дам, йӕ къухтӕ хсӕныл фылдӕр рӕстӕг хардз кӕны, йӕ хӕрдыл цы рӕстӕг хардз кӕны, уый ма баргӕ, зӕгъгӕ, раст у уый? Ой, тынг раст ныхас у, хо. Куыд сӕм фӕзилут, зӕгъ-ма? Мах сын фыццагдӕр уал сӕ ныхсӕм нӕ къухтӕ, уый фӕстӕ сӕ алыхуызон антисептиктӕ нӕм ис, мӕ сӕ ходонӕй обрабатываем. Ӕмӕ ма нӕм ис махмӕ нӕхӕдӕг кӕддӕр, кӕддӕр нӕ хистӕр хотӕй чи уыдис, ахӕмтӕ чи скодтой крем, сӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодтой, йӕ уый. Мӕхиомӕй хуыздӕр та сӕ иу дӕр нӕй. Мӕхиой кодта нуртӕккӕ къаддӕр кӕнӕм, фӕлӕ раздӕр тынг куыстам. Мӕ къухтӕ уыдысты фӕлмӕн, куыд ӕмбӕлы сылгоймагӕн йӕ къухтӕй афтӕ Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй, цавӕр хъасӕгтӕй конд у уыцы крем, уый нӕ радзурӕм? Уыцы крем ис, зӕгъдзынӕн, нашатырный спиртӕй, 70-градусный спиртӕй. Ӕмӕ ма йыл гыццыл ныккӕнынц одеколон или духи. Гыццыл афтӕ дын, и все, ӕмӕ глицерин. Мӕнӕ кӕй нӕ Ӕмӕ дын цӕттӕ, нӕ? Ӕмӕ дын цӕттӕ, ӕмӕ иумӕ сызмӕнт, ӕмӕ иу крем дӕр нӕ нӕ хъӕуит уый разӕй. Ой, у раст. Бацархайдзынӕн ӕз дӕр ууыл. Зӕлинӕ, ӕз абон мемӕ рбахастон ӕрмкъухтӕ, цӕмӕ уый зоныс? Мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг куыд цӕрдӕг акӕнут, афтӕ ма мӕнӕн дӕр равдис дӕ хорзӕхӕй, бацамон мын, куыд вӕййы, уый. Тӕккӕ дын ӕй бацамондзӕн, мӕнӕ афтӕ райсӕм операцийы рӕстӕг. Нӕ нӕ ӕрмкъухтӕ, мӕнӕ мӕнӕ афтӕ конд не сты. Хендӕр сын ницы хъӕуы, мӕнӕ сӕ афтӕ разил, мӕ сӕ афтӕмӕй дӕ къух ныккӕ. Хёмӕ ӕнцондӕр дзы ницы ис. Мӕнӕ ды нӕ ахер, ды нӕ скӕн, хермайака. Мӕ дзы хёмӕ ӕнцондӕр цы ис скӕнынмӕ. Так, ма мын херды баххуыс кодтай, фӕлӕ ӕнӕххуысӕй та? Ӕнӕххуысӕй та мӕнӕ афтӕ райстай, мӕнӕ афтӕ рахӕсс. Ӕндӕр ын ницы хъӕуы. Сымах та ма иу хатт хуылыдз дӕр ныккӕнут, мӕ уымӕй та уымӕй зындӕр кӕнгӕ у. О, хуылыдзӕй зындӕр у. Хуылыдзӕй бирӕ зындӕр у, мӕнӕ афтӕ. Ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Фӕстӕмӕ та куы ласай, уӕд мӕнӕ афтӕ мидӕмӕ дӕ къух сывӕрнӕй раппар. Ӕмӕ дзы дӕ къух дӕр нӕ чъизи кӕныс, мӕ ницы кӕныс. Мӕ сыгъдӕг бынат дын ӕддӕрдыгӕй аззад. Зӕлинӕ, хер зӕгъӕм, мӕ нӕ раластон. Ай та мын бынтон нал фӕуай, иннӕрдӕм ӕй куыд ӕрзилон. Мӕнӕ йыл ӕрхӕц. Мӕнӕ йыл афтӕ рхӕцыдтӕ. Ой, я по-другому так. И все. Ага, адӕм снӕй фӕхъӕуы, нӕ? Мӕнӕ афтӕ гыццыл ӕрбахӕсмӕ фӕцис, ӕндӕр ницы хъӕуы. Ахӕм зын кӕнӕн не сты. О, бантысти. Бузныг, бузныг, Залина. Герма зӕгъуыд, операционный хайады нӕ се ппӕт медицинон кусджытӕн сӕ бон кусын нӕу. Нӕу. Зын у. Дӕхӕдӕг куыд загътай, эмоционалон хуызы фыццаджыдӕр нӕ. Зӕгъ-ма, цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст фыццаджыдӕр адӕймаг? Ӕз куы февзарын медицинон хойы операционныймӕ, уӕд ӕм фыццагдӕр куы бакӕсын, уӕд ӕм бакӕсын йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ, йӕ, йӕ уӕлӕйы дарӕсмӕ, куыд конд сты йӕ уӕлӕйы дарӕс, йӕ къухы ныхтӕ куыд сты, йӕ ныхас куыд у. Фарстатӕ йын раттын ӕмӕ йӕ бафӕрсын, цы зоны операционный сестрайы куыстӕн. Мӕ дзы куы нӕ зона, фыццагдӕр дзы цы этаптӕ ис, ӕмӕ уыдонӕй йӕ бон мӕнӕн дзуапп раттын куы нӕ уа, уӕд ын фӕзӕгъын, иу мой дӕм бакӕсон, куыд дӕ уый, куыд кусдзынӕ уый, мӕ дын уӕд ратдзынӕн дзуапп, бӕззыс кусынмӕ операционный или нӕ бӕззыс. Йе ргомӕй размӕ хуымӕтӕг медицинон хойӕ цас рӕстӕг хъуамӕ бакуса? Ӕртӕмӕй. Ӕртӕмӕй. Ӕртӕмӕй бакуса, мӕ гъеуӕд фӕстӕ бӕрӕг вӕййы, фӕлӕ операционный сестрайы. Уже зӕгъӕн уа, мӕнӕ зоны кусын дыууӕртӕ азы, къаддӕр нӕ. Уӕдмӕ нӕ базондзӕн, тыххӕй ма алы бон дӕр, алы операци дӕр у алыхуызон. Ӕмӕ хъуамӕ зонгӕ кӕна, бахъуыды йӕ кӕна, цы, кӕй, кӕй, кӕцы инструмент кӕй фӕдыл дӕттын хъӕуы, кӕцы операци уый. Иууылдӕр сӕ хъуамӕ зона. Мӕ куы фӕвӕййынц, уӕд сахуыр, уӕд сын скӕнын мӕхӕдӕг экзамен. Мӕ сӕ райдайын фӕрсын. Радзур ма мын, абон цы базыдтай, куыд базыдтай, цы дзы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ, цы дзы нӕ фӕцыди дӕ куысты дӕ зӕрдӕмӕ, уый. Херзалина раздӕр-иу арӕх уыди фехъусӕн, ома медицинон кусджытӕн, стӕй ахуыргӕнджытӕн аккаг аргъ кӕй нӕ кӕнынц, нӕ? Фӕлӕ фӕстаг азты цымӕ уавӕр фӕхуыздӕр ис, афтӕ мӕм кӕсы, нӕ? Да, бирӕ фӕхуыздӕр ис, бирӕ фӕхуыздӕр ис, нӕ зарплатӕ дӕр бирӕ фӕхуыздӕр ис. Уӕдӕ нӕм цӕмӕй кусӕм, уый дӕр нӕм ис. Нӕй мӕ бон зӕгъӕн нӕу, ӕмӕ хӕхӕм мӕнӕй дохтыртӕ цы бацагурой, хирургтӕ, мӕ хомӕй афтӕ зӕгъон, нӕй нӕм, нӕй нӕм уыцы ныхас махмӕ. Алцы дӕр нӕм ис нӕ куысты, алцы. Ер нӕ зонын, иу хирург дӕр нӕ хъуамӕ ма рахъаст кӕна мах коллективӕй, уый тыххӕй мӕнӕм алцы дӕр ис. Цы нӕ фӕхъӕуы райсынц аптекӕйы, ну, вӕййынц. Залина, кӕй адзӕбӕх кӕнут, уыдоны бузныджы стӕй арфӕйы ныхӕстӕ ӕнӕмӕнг иууылдӕр ӕрцӕуӕнт. Уыимӕ та ма мах арфӕтӕ дӕр стыр бузныг дын иу хатт ма абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ ма дӕ иу хатт бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Стыр бузныг уын. Мӕн дӕр фӕнды арфӕ ракӕнын иууылдӕр операционон медицинон хотӕн, нӕ республикӕйы чи ис, уыдонӕн. Сӕ бон афтӕ ӕппынӕдзух лӕггад кӕнын куыд уа адӕмӕн, адӕммӕ дзӕбӕх цӕстӕй куыд кӕсой, худгӕйӕ сӕм куыд кӕсой, чи нӕм бацӕуы нӕ операционныйтӕм хеудоммӕ. Ӕмӕ сын бузныг се ппӕтӕн дӕр сӕ куыстӕн, чи кусы, уыдонӕн. Дӕуӕн дӕр иу Тынг зын куыст у, тынг зын куыст у, фӕлӕ сын стыр бузныг кӕй кусынц. Дӕуӕн дӕр бузныг, Залина, стыр бузныг дӕн. Бӕргӕ, куы никуы нӕ бахъӕуиккой нӕ царды, фӕлӕ цымыдисаг у байхъусын, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ цавӕр медицинон кусӕнгӕрзтӕ зонынц, уымӕ. Цӕмӕй адӕймаг медицинон хойӕ куса, уый тыххӕй цы хъуамӕ зона дӕумӕ гӕсгӕ? Медицина, самое главное, это выручить людей бесплатно. Химия, биология. Хъуамӕ тугӕй ма тӕрса, нӕ? Алцыдӕр, сӕрымагъз куыд уа. Биология. Сейчас биология, химия, все такое, я сама медик. Наверное, во-первых, и призвание должно быть какое-то, ну и плюс ко всему стремление к тому, чтобы помочь людям. Он должен знать медицину, не зубрить, а знать. Хъуамӕ зона анатомия, биология, химия. Зона хъуамӕ ацы предметтӕ химии, биологи, анатоми, гигиена. Цы хъуамӕ зона тӕригъӕддзинад, бонзон хъуамӕ зона бон, цы у уый, адӕймагы цард цы у уый. Мӕхӕдӕг как раз таки кусын медицины хойӕ. Ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн пайда у рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕллад суадзынмӕ ацӕуын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр у ӕндӕр горӕттӕ ӕмӕ бӕстӕтӕ фенын. Уым фӕзынынц ног зонгӕтӕ, ног ӕнкъарӕнтӕ, алфӕмблайы нывтӕ. Уыдон хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг вӕййынц цардыл. Ӕмӕ куыддӕр ахӕм хъуыдытӕ фӕзыны, афтӕ бирӕтӕ билеттӕ райсынц ӕмӕ хӕдтӕхӕгыл араст вӕййынц сӕ бӕллицыл сӕмбӕлынмӕ. Диссаг у хӕдтӕхӕг, цыфӕнды маргъӕй дӕр уӕззаудӕр, фӕлӕ йӕ базырты фӕрцы тӕхын чи фӕразы, ахӕм машинӕ. Фыццаг хӕдтӕхӕг стахти 1930 азы Америкӕйы Иугонд Штатты. Тахти ӕрмӕст 59 секунды, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ тынг фӕрогдӕр ис бирӕ адӕмы цард. Хӕдтӕхджытыл адӕмы ласыны куыст чидӕриддӕр кӕны, уыдонӕн дӕр ис сӕрмагонд профессионалон бон. Уӕрӕсейы, зӕгъӕм, нысангонд ӕрцыди Аэрофлоты бон, ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнынц абон. Гъемӕ уымӕй пайдагӕнгӕйӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, хӕдтӕхӕгыл тӕхыны сусӕгдзинӕдтӕ нын чи радзурдзӕн, ахӕм адӕймаджы, Хъуыдаккаты Феликсы. Феликс, дӕ райсом хорз. Дзӕбӕх райсом тӕуыл кӕнӕт уе ппӕтыл дӕр. Арфӕйаг уыд. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уыд фыццаджыдӕр. Бузныг. Афтӕ зӕгъӕн ис, Феликс, ӕмӕ дӕ куысты ӕппӕты ахсджиаг у боныхъӕд. О, ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у боныхъӕд. Уымӕй фӕстӕмӕ та техникӕмӕ чи зилы, уыдон махмӕ нӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ хӕдтӕхӕгыл тӕхӕг хорз у, зӕгъгӕ, уӕд уыйас хорз нӕу. Махӕн баззади, ӕвӕццӕгӕн, йӕ адджындӕр уавӕртӕ чи, уыдон махӕн баззадысты. Фӕлӕ йыл фыдӕбон чи кӕны, уыдон куыддӕр баззайынц иу фарс. Мӕнӕ сымахӕн куыд сты, сымах ӕвдисгӕ кусгӕ чи кӕны, уыдон иу фарсырдыгӕй куыд аззайынц, афтӕ вӕййы ӕмӕ махмӕ дӕр афтӕ. Йер нӕ инженертӕ, нӕ техниктӕ, нӕ иннӕ кусджытӕ, метеокусджытӕ, бирӕ кусджытӕ дзы, цӕмӕй уыцы хӕдтӕхӕг стӕха, уый тыххӕй дзы бирӕ кусын уавӕртӕй. Райдайӕм ӕрмӕст уымӕй нӕ, фӕлӕ дын дон чи рбахӕсса, уымӕй райдай. Мӕ дын суанг дӕ хӕдтӕхӕг чи бацӕттӕ кӕна, чи дын ӕй бацалцӕг кӕна, уый нӕ дын хъуамӕ артагӕй байдзаг кӕна, банымайа йӕ цас хъӕуы артаг, уырдӕм мӕ фӕстӕмӕ ӕрбатӕхынмӕ дӕ цас хъӕуы, уыдон дын иууылдӕр хъуамӕ ӕрцӕттӕ кӕна. Ӕргъуыдон дын иууылдӕр куы рцӕттӕ кӕной, уӕд дӕм ис куыдӕй паспортӕй куыд хонын алы тӕхӕн дӕн ис паспорт йӕхицӕн. Ӕмӕ хоимӕ хъуамӕ бараст уай диспетчермӕ, мӕ дын диспетчер ныффысдзӕни уӕд. Цас дзы скодтай, цас ныккодтай артаг, кӕдӕм тӕхыс, цафон хъуамӕ, мӕ дын картӕ ратдзӕни. Картӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дӕ маршрут саразай. Ерма мӕнӕ кӕсут, ӕз мӕнӕ куы фӕзӕгъын ам, бирӕ рауайы афтӕ ныхӕстӕ мӕнӕ Ердос афтӕ тӕхӕм дӕр аэродром, мӕ сын афтӕ фӕзӕгъын. Ерма алыхуызон спорт дӕр хорз у, алы професси дӕр диссаг у, алы рдыгӕй йӕм куы кӕсай, уӕд ӕм алы уавӕрты хорзӕй йӕм бакӕсӕн и. Фӕлӕ ма мын зӕгъут, иунӕг професси зӕгъут, уал хабар зонын кӕм хъӕуы, кӕннод иунӕг спорт мын зӕгъут, уал хабар зонын кӕм хъӕуы. Иумӕ сӕ нымайӕм. Фыццаг, метеорологон ӕгъдау зонын хъӕуы, ӕппӕтӕй къаддӕр чи уый. Аэродинамикӕ зонын хъӕуы, уымӕн мӕ цӕуыл тӕхыс, куыд тӕхы, уый куы нӕ зонай, уӕд ӕй зӕххӕй нӕ сисдзынӕ. Йӕ базыртӕ сӕ кусынц, архайынц, цӕмӕ тӕхы, иннӕтӕ цӕуылнӕ тӕхынц, уый куыд тӕхы, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ алы хӕдтӕхӕгӕн дӕр ис йӕхи уавӕртӕ, йӕхи бӕрцтӕ. Германы мотоцикл чи тӕхы, уый ма КАМАЗыл куы сбадын кӕна ӕмӕ мотоцикл куыдтӕ та кодта, афтӕ куы акӕна, уӕд цы бауыдзӕн уыцы КАМАЗ? Йӕ фарсыл йӕ сӕвӕрдзӕни. Гер уымӕ гӕсгӕ аэродинамикӕ зонын хъӕуы, нӕ? Дарддӕр цӕуӕм. Топографи зонын хъӕуы. Картӕ, нӕ? Архайын дзы зонын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй картӕй ма архайай, дӕ маршрут сӕвӕрай, уый тыххӕй дӕ геометри зонын хъӕуы. Геометрийы ӕгъдауӕй йӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕнай, транспортиры линейкӕ сбарай, банымайай сӕ иууылдӕр. Кӕд ныртӕккӕ компьютертӕ нымайынц, уӕддӕр сыл мах афтӕ не ууӕндӕм. Уыдон хъуамӕ банымайай. Уый дын цыппар. Математикӕ дӕ зонын хъӕуы. Нӕ, нымайгӕ сӕ нӕ кӕныс? Физикӕ дӕ зонын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ дӕ закон Бернулли, закон подъемной силы, уыдӕтты дӕр куы нӕ зонай, уӕд ӕй нӕ зоныс, цафон хъуамӕ ратӕха, цафон ӕй сисын хъӕуы хӕрдмӕ, зӕххӕй кӕд хъуамӕ ацуа, йӕ механизаци йын кӕд айсдзынӕ, цӕлхытӕ кӕд айсдзынӕ, цас ыл хъуамӕ рацой, йӕ закрылкӕтӕ куыд ацӕуой, уыдон иууылдӕр хъуамӕ зонай. Йе уыдон иууылдӕр куы фӕуой, уӕд ма дын ис радиостанци дӕр. Феликс, ӕртӕккӕ хӕдтӕхӕг тӕхын кӕй фӕндыдис, уӕвын уыдоны дӕр нал бафӕнддзӕн. Нӕ, бафӕнддзӕн сӕ. Ер ӕрыгон фӕсивӕд нӕм куы рбацӕуынц, ер нӕм мӕнӕ ер ӕрбацыди ногӕй ахуыргӕнӕнмӕ, ахуырмӕ нӕм аздысты ӕртӕйӕ, иу чызг Северный Кавказы, иунӕг чызг бахаудта уырдӕм, 18 уыдысты ӕви 11 уыдысты, нӕ хъуыды кӕнын, уыйас иу бынатмӕ чызджытӕ. Мӕ дзы уый бахаудта Лазарты чызг, махмӕ парашюты гӕпп кодта ӕмӕ уырдӕм ацыди, бахаудта. Иннӕ Чермен, Дзуццаты ӕртӕккӕ дард авиаци Сыбыры тӕхы. Иннӕ мӕнгер фӕуыдзӕни, Алагираг лӕппу Козаты, уый дӕр Чермен. Ер мӕнӕ мах досафӕй чи азди ахуырмӕ, уыдонӕй иу дӕр нӕ уыди мӕ ма бахауа. Ер йӕ цард чи сбаста авиациимӕ, хӕдтӕхӕгыл тӕхынмӕ, уыдоны иууылдӕр дӕр ис тӕхӕн. Мӕнӕ айразмӕ иу инструктор фӕрсынц, Ердӕм дӕм мӕнӕ чи рбацӕуы иууылдӕр, уыдон дӕм иууылдӕр атӕхдзысты. Мӕ, мӕ уырыссаг лӕг уыди, мӕ, мӕм фӕкасти, фӕкаст, мӕ мидбылты бахудт мӕн афтӕ. Кто хочет летать, тот будет летать. Мы на то здесь и есть. То есть, кӕй фӕнды, ме чи сбӕрӕг кодта йӕхицӕн, йӕхицӕн нысан чи сӕвӕрдта, уый тӕхдзӕни. Цӕмӕй уый тӕха, уый тыххӕй та мах иууылдӕр фӕкӕсӕм. Махмӕ ахӕм нӕй, мӕнӕ гъер мӕнӕ иннӕ спорттетты куыд и, мӕнӕ иннӕ професситы кӕрӕдзи хъырдарын нӕ кӕрӕдзийӕн махмӕ гъер исты куы нӕ фарӕхсы иннӕ йӕ вӕййы афтӕ ма рох вӕййы, уӕддӕр ӕм бацӕудзӕн мӕ фӕзӕгъ растӕй нӕ кӕныс, мӕнӕ уый узгы хаттӕ дӕм нӕма ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕн мӕсты, мӕ цӕмӕн ӕй рафсрӕвдздӕр, мӕ сакӕ. Нӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс мӕ афтӕмӕй тӕхынц иууылдӕр. Йе фыццаг цавӕр домӕнтӕ вӕййы тӕхӕгмӕ? Ӕппӕты фыццагӕм ис, цӕмӕй ӕрбацуа, цӕмӕй ӕрбацуа тӕхынмӕ, уый тыххӕй хъуамӕ рацуа медкомисси. Йе нӕниздзинад. Йе нӕниздзинад, йӕхӕдӕг куыд у, мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, о, диссаджы нӕниздзинад дзы хъӕуы, мӕнӕ мӕнӕн гыццыл мӕ цӕстӕй гыццыл ӕвзӕрдӕр уынын, мӕнӕ куыддӕр хъусӕй гыццыл ӕвзӕрдӕр хъусын. Сын афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ мӕ куыд нӕ дзурын, хъусыс мӕ? О. Уыныс мӕ? Вот это цы хъӕуы уынын, уый мын зӕгъ. Ӕз дын судзинтӕ нӕ хуыйын кӕн. Хъуамӕ уынай прибортӕ, хъуамӕ уынай хъусай радиостанци цы дзуруй, хъуамӕ дӕ сӕрзонд куса, ома зыгъуымырдӕм нӕ, фӕлӕ растырдӕм. Къӕхтӕ кусынц, къухтӕ кусынц, уыдон дзы хъӕуынц, уым къухӕй фыдӕбон кӕнын хъӕуы, фылдӕр къӕхтӕ кусынц, уымӕн ӕмӕ уым педӕлттӕй, мӕ уыдонимӕ архайын хъӕуы. Уыдон хъуамӕ иууылдӕр иумӕ кусой, дӕ къӕхтӕ мӕ къухтӕ. Уыдон арӕхсын. Йе зӕгъӕм, ӕнӕмӕнг тӕхыны размӕ та цавӕр басгӕрстытӕ ацӕуы тӕхӕг? Ӕппӕты фыццаг цӕуыс дохтырмӕ уӕддӕр. Ис нӕм уым дохтыр. Цы сбӕрӕг кӕнынц фыццаджыдӕр? Дӕ давлени дын сбардзысты, стӕй дын уӕд дӕ температурӕ сбардзысты, стӕй дӕ уӕд бафӕрсдзӕни, куыд у де нӕниздзинад, дӕхи куыд ӕнкъарыс, мӕт кӕд истӕуыл мӕт кӕныс, истӕмӕ кӕд мӕсты дӕ, иу гыццыл мӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа искодтон, афтӕ иу гыццыл абад. Уыртӕм уал иу къофе йӕ чай ацым, стӕй мӕм уый фӕстӕ ӕрбацӕудзынӕ. Мӕ дӕр арвитдзӕни. Мӕм ничи смӕсты уыдзӕн, стӕй йӕм ничи уӕлдай ныхас кӕндзӕни. Стӕй нӕм ахӕм дохтыримӕ дӕ тынг куы бафӕнда, уӕддӕр ӕм не смӕсты уыдзынӕ. Ахӕм сабыргай дын ӕй бамбарын кӕндзӕн, ӕмӕ йӕм куы фӕцӕуӕм, уӕд мӕнӕ цымӕ фӕлварӕнтӕм цӕуӕм. Афтӕ фӕлӕууӕм, ӕнхъӕлмӕ йӕм фӕкӕсӕм, нӕ дохтыр куы рбацӕуа, уӕд. Мӕ нӕ кӕрӕдзийӕн фӕзӕгъ, судийӕн фыццаг бацу. Мӕ уӕд кӕрӕдзи рӕвдздӕрмӕ куы рацӕуӕм, уӕд та нӕм вӕййы, уый фӕстӕ та нын вӕййы, мӕнӕ йӕ тӕхыны размӕ нын алкӕмӕн дӕр вӕййы йӕхи программӕ. Цы программӕмӕ тӕхӕм, уый. Мӕнӕ афтӕ уӕлдӕфы зӕххы куыд и фӕндӕгтӕ, уымӕй дзы тынгдӕр и, стӕй дзы стылдӕр домӕнтӕ и уым. Ӕма алкӕмӕн дӕр йӕ картӕмӕ ер ӕгузӕгӕн не рбахастонцӕ, равдистаонцӕ, иннӕ хатт ма ку рбацононцӕ, ӕрбахӕсдзӕн. Ӕма сӕ алчидӕр бӕрӕг кӕнӕ, ма ер руководитель чи хицау, уый фӕзӕгъ, ер мӕнмӕ гӕсгӕ Феликс, абон тӕхыс уыцы хӕдтӕхӕгыл, ма дын йӕ маркӕ загъта, ууыл тӕхыс, уырдӕм тӕхыс. Уыцы маршрут дӕу у, дӕхицӕн ӕй сбӕрӕг кӕ. Ӕмӕ ӕз мӕхимӕ фыстон, стӕй уӕд мӕхӕдӕг картӕ райстон, стӕй йӕ уӕд GPS райстон, мӕ уырдӕм хӕссын иууылдӕр, мӕ маршрут мын загъта, цас хъуамӕ тӕхон, уый мын загъта, стӕй ма мын сбӕрӕг кодта, кӕцы радиоканалтыл кусон, уый. Уый мын загъта. Йе родон мын куы сбӕрӕг кодтой, уӕд иннӕты дӕр хъусын, уыдон кӕмыты тӕхдзысты, уый. Хъуамӕ зонон, уӕлдӕфы чи кӕм и мӕ кӕм сты, уый. Йе родон иууылдӕр куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд рацӕуӕм техникӕмӕ. Уым та нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ уарзон инженер, нӕ уарзон техник. Ме мбацон мӕ хӕдтӕхӕг иумӕ райдайӕм кӕсын. Цы дзы и, куыд сты, йӕм фымбылӕй ӕрзилӕм, иууылдӕр сӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Зонӕм ӕй, нӕ инженерӕй сбӕрӕг кодта уый, зонӕм ӕй, нӕ механикӕй базылди уый. Нӕ дӕм хӕрам кӕны, кӕй зилыс йӕ фӕстӕмӕ, йӕ фӕстӕ кӕй аразыс, кӕсыс, уый ӕмбӕлгӕ афтӕ кӕны. Ме зоны, мӕ демӕ цӕуы, ды цӕуыс, мӕ сӕ кӕсыс, уый дӕр демӕ цӕуы, мӕ ницы дзуры. Хъуамӕ ӕнӕдзургӕ иууылдӕр сой, стӕй фоны зӕгъдзынӕ, хорз у, все. Мӕ дын йӕ паспорт райста, мӕм загъта, дӕ къух мын авӕрод, уӕд мӕн ам. Мӕ мӕ къух ӕрвӕрдтон, техникӕ цӕттӕ кӕй у тӕхынмӕ, ууыл. Йе уымӕй дарддӕр та ма дзы рауайдзӕн руководитель полетов хуыйны. Вот уый зӕгъдзӕни, бар уын дӕттын рацӕут рацӕут стартовимӕ. Стартовиу куы рлӕууӕм, уӕд боныхъӕд бафӕрсӕм. Уӕд нӕ боныхъӕд хъӕуы, давлени хъуамӕ сӕвӕрӕм прибор, давлени цас у, ӕлхъывдад. Мӕнӕ боныл хъывдад куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ погода куы фӕзӕгъынц, уӕд ӕй бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ кӕнынц боныл хъывдад зӕгъгӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕхимӕ бафӕрсын. Боныл хъывдад зӕгъын, загъта мӕ уый цу, мӕ дам ын цы зон. Мах та хъӕугӕ кӕн уый райдайӕм хъусын, дон иууылдӕр ныффыссӕм, зонӕм ӕй боныл хъывдад, фӕлӕ ивгӕ кӕны. Ӕмӕ йӕ ратӕхӕны размӕ хъуамӕ зонон, аэродромы цавӕр боныл хъывдад и ӕмӕ куыд хъуамӕ стӕхон уый. Уымӕн ӕмӕ уымӕ руаджы атӕхын. Эх, Феликс, дӕумӕ хъусгӕйӕ мӕ хъуыдытӕ ӕппындӕр куыстыл нал сты, афтӕ мӕ дард балцмӕ акодтой, фӕлӕ уӕддӕр кусын хъӕуы. Кусын хъӕуы, Феликс, ӕмӕ ма абон нӕ уацхӕссӕг арӕзт, цӕмӕй уӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ базона, ӕмӕ йын дӕ хорзӕхӕй ныхасы бар раттӕм. Табуафси. 98 азы размӕ 1923 азы фарӕстӕм февралы уӕды фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынады советы уӕнгтӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа граждайнаг авиацийы совет. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон нымад цӕуы Фыдыбӕстӕйы уӕлдӕфон флоты райгуырӕн боныл. Советон Цӕдисы фӕстӕдӕр та Уӕрӕсейы алы регионты сарӕзтой аэропорттӕ, уыдоны ӕхсӕн уыд ӕмӕ абон дӕр ис нӕхи Ирыстойнаг аэропорт Дзӕуджыхъӕу. 1936 азы кӕрӕтты Кавказаг регионты хсӕн бӕлццӕтты ласын райдыдта Ростов ӕмӕ Астраханьмӕ. Коллектив международного аэропорта. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы кусджытӕ иууылдӕр сты уӕлдӕр къӕпхӕны специалисттӕ. Уыдон дзуапп дӕттынц адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕмӕ сын зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕртӕ саразынӕн. Абоны бон Уӕрӕсейы хуссарварс цы аэропорттӕ ис ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр чи рӕзы, уыдоны хсӕн и аэропорт Дзӕуджыхъӕу дӕр. Ӕрвылаз дзы ӕрбады 2000 хӕдтӕхӕгӕй фылдӕр. Сты хорз фадатджын Боинг, Аэробус, Суперджет 100 ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕвгӕ, нӕ аэропорты бон у цыфӕнды хуызы хӕдтӕхӕг дӕр суазӕг кӕнын. Йӕ кусджытӕ та лӕггадмӕ кӕддӕриддӕр сты цӕттӕ. Аэропорт федералон холдинг Новопортимӕ куы баиу, уӕд сӕ куыстуавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Чи ӕртӕхы ӕмӕ атӕхы, уыдоны ӕнхъӕлмӕ кӕсын агъуыстытӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой, балхӕдтой сӕрмагонд техникӕ, фӕфылдӕр сты регистраци кӕнӕн хӕйттӕ. Адӕмимӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы куыст интернеты фӕрцы. Бӕлццӕттӕ алы курдиӕттӕм дӕр цӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Ӕртахтӕн Мӕскуыйӕ хӕдтӕхӕг равзӕрстон, уымӕн ӕмӕ у рӕвдз транспорт ӕмӕ йыл дыууӕ сахатмӕ ныггӕпп кӕнӕн и Мӕскуымӕ, дыууӕ сахатмӕ ис гӕпп кӕнӕн фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Хорз вӕййы алцыдӕр. Мӕскуыйӕ тӕхын сывӕллонимӕ ӕвзӕр нӕу, хорз у, самолет тагъд, дыууӕ сахаты, дыууӕ сахаты мӕрдӕг. Алцыдӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ма дзы ис баивӕн хорзырдӕм бирӕ хъуыддӕгтӕ. Арӕх самолет фӕстиат фӕкӕны. Абон дӕр бафӕстиат ис ӕмӕ тагъддӕр куы тӕхиккой, сӕ расписани куыд уымӕ гӕсгӕ уыд, уаид хуыздӕр. Цӕмӕй лӕггӕдтӕ кӕнӕн куыст фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй ацы аз аразын райдыдтой ног терминал. Уыдзӕн дзы эскалатортӕ, лифтытӕ, хӕрӕндӕттӕ, дуканитӕ. Сараздзысты дзы бӕлццӕттӕн уынгмӕ ма рахизгӕйӕ, хӕдтӕхӕджы салонмӕ бацӕуӕн куыд уа, ахӕм асинтӕ. Ног терминал дзуапп дӕтдзӕнис ӕппӕтдунеон домӕнтӕн. Касаты Аслӕнбег Битеты Давид сӕрмагондӕй сӕумӕрайсомӕн. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн, мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Феликс, зӕгъ-ма, зӕгъӕм, ды дӕхӕдӕг кӕд ӕмӕ куыд бамбӕрстай, тӕхӕг уӕвын дӕ фӕнды, уый? Ер мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, нӕ мӕнӕ мӕн асчи, уыдон иууылдӕр ӕй зонынц. Кӕй космонавт фӕндыдис уӕвын, кӕй хӕдтӕхӕгыл, кӕй дохтыр. Ер скастӕн ӕмӕ хӕдтӕхӕгмӕ дӕр мӕ фӕндыди, бӕхтӕ бадтӕн, бӕхтыл дӕр мӕ фӕндыди, бӕхтимӕ дӕр архайын дӕр мӕ фӕндыди. Ер мӕ ахӕм иу ран нӕ лӕууыдтӕн. Алы ран дӕр мӕ фӕндыд. Стӕй уӕд мӕнӕ медкомисси кӕй цӕуынц армимӕ цӕуын размӕ призывной, уӕд уыди Чъантури, зӕгъгӕ, Беслӕны. Емӕ ссыдтӕн уым ӕмӕ гыццыл уыдтӕн, змӕлӕг фыдуаг, мӕнӕ ӕвзӕр фыдуаг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ змӕлӕг фыдуаг кӕй хонынц, ахӕммӕ. Иу ран нӕ лӕууыдтӕн, уым дӕр мӕм ракс-бакс фӕкодта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ, ӕз дӕуӕн дӕ бынат ссардзынӕн, фӕлӕ гыццыл. Мӕ дам, дӕ тӕхын нӕ фӕнды. Мӕ зӕгъын мӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ чи ауадздзӕни. Ӕмӕ мын ныффыстой ӕмӕ мӕ арвыстой Ставропольмӕ, штурманский курсты. Уым фӕдӕн, мӕ сӕ тынгӕй бауарзтон, тынг мӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты. Ӕхсӕвыгон дӕр-иу сыстадтӕн ӕмӕ-иу кастӕн мӕ тетрӕдтӕ, чингуытӕ архайдтон. Цӕмӕндӕр ӕй бауарзтон уыцы хабар мӕм. Герда фыццаг тагъд куыд ацыди Феликс, зӕгъ-ма? Ой, уый мӕн ахӕм фыццаг мӕхӕдӕг уже мӕхӕдӕг иунӕгӕй куы тахтӕн, уӕд иунӕгӕй куы сбадтӕн, инструктор куы рахызти, мӕ мын куы загъта, Абон фӕстӕмӕ мах стӕм змӕды хицӕн. Йӕ атӕхдзынӕ, йӕ нӕ атӕхдзынӕ ӕмӕ ацӕудзынӕ. Дыууӕ фарстайы дын дзы алыг кӕнын хъӕуы абон дӕуӕн. Ӕмӕ хер ацӕудзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд худинаг нӕ? Ӕгад ӕркастӕн, хер куы нӕ атӕхон, уӕд куыд худинаг уыдзынӕ. Иннӕмӕй та ныр иунӕгӕй. Хам исты фыдбылыз куы акӕнон, уӕд мӕ хай мын кӕм хъуыди, уый мын зӕгъут. Куы стахтӕн, уӕд мӕнӕ йӕ планерыл, фыццаг планерыл райдайӕм тӕхын. Мӕ куы стахтӕн, уӕд сыфцӕй нӕ хӕдтӕхӕг ӕрбазилы, хӕдтӕхӕгы сыфцӕй бабӕттӕм мӕ стӕхӕм уӕле. Уӕлӕмӕ куы стӕхӕм, уӕд 500 метры уӕд ахицӕн вӕййӕм мӕ дарддӕр нӕхӕдӕг цӕуӕм. Емӕ мӕхи куы фӕхицӕн кодтон, уӕд мӕм ахӕм хорз фӕкасти, ай мӕхӕдӕг хицау куы дӕн. Афтӕ дӕн не змӕлын, ракыс-бакыс кодтон, зӕхмӕ кӕсын бынмӕ мӕ иунӕгӕй дӕн. Мӕнӕ нӕ фӕзӕгъынц, зарын ӕрцӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ мын куы загътой, зарын дӕм цӕудзӕни, зӕгъгӕ, уӕд мын афтӕ зӕгъ, а, херзӕгъын хынджылӕг кӕнынц, о, зарын мӕм цӕудзӕни, уым иунӕгӕй куы баззайы, уӕле, уӕд иууылдӕр цӕуыл ахуыр кодтой, уыдон дӕ сӕрзонд иууылдӕр афтӕ кӕнынц, змӕлынц. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ у. Тӕхын ӕмӕ хъуыды кӕн, хӕр мӕнӕ куыд дзӕбӕх у. Стӕй уӕд хъуыды кӕн, ныр ам дзӕбӕх у, фӕлӕ бадын нӕ хъӕуы. Йе рбадын, стылдӕр хабар ой у йе рбадын. Ой, нӕ, ӕрбадын. Уӕле куыдфӕнды дӕр цыфӕнды рӕдыд куы фӕкӕнай, уӕддӕр ын арастгӕнӕн ис, сраст ӕй кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ Глесада кӕй хонынц, уым куы рлӕууы, ӕртыккаг, цыппӕрӕм ӕрбазилӕнмӕ куы рбазилӕнмӕ, дӕ цӕлхытӕ куы рауадзай, закрылкӕтӕ куы рауадзай, иууылдӕр сӕ куы сбӕрӕг кӕнай, ӕмӕ йӕ тӕхын скорость уый къаддӕр вӕййы. Ӕмӕ стӕй зӕхмӕ дӕр уже хӕстӕгдӕр дӕр. Ӕмӕ уым гыццылдӕр куы фӕрӕдийай, уӕд дӕ тъӕпп зӕххыл ссӕудзӕни. Мӕнӕ ныртӕккӕ хатдзӕг ӕрхӕсдзӕн уымӕн дӕр иу хабар. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн мӕ куы рбадтӕн, бауырныдта мӕ, нӕ йыл фӕсӕттынц иннӕтӕ, зыл тынг дзӕбӕх сӕттын, зӕй се ппӕтӕн дӕр. Мӕ къӕхтӕ дыз-дыз кодтой, мӕ къухтӕ дӕр. О, афтӕмӕй ӕрбадтӕн. Хӕрыл нӕ сӕттын, зыл сӕттын. Фӕлӕ уыцы тасдзинадыл фӕуӕлахиз дӕ, Феликс. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ лӕгдзинад чи нӕ, худинагдзинад, уый йыл фӕуӕлахиз и. Мӕ иу фондз хатты, стӕй хер мӕнӕ ныр та ӕндӕрхуызон у. Ныр куы нӕ фӕтӕхӕм, уӕд мӕсты фӕкӕны адӕймаг, тыхсы, нӕ йын фаг кӕны, цыдӕр ын нӕ фаг кӕны кӕмдӕр, стӕй йӕ ӕндӕр хӕдтӕхӕгыл тӕхын фӕнды. Хер ардыгӕй ацыдтӕн Краснодармӕ, уыдонмӕ ис ног АС-4 хуыны ахӕм хӕдтӕхӕг. Мӕ хордӕм ацыдтӕн, цӕмӕй йыл атӕхон, цӕмӕй йыл райсон уыцы зонындзинӕдтӕ. Уый тыххӕй ардыгӕй араст дӕн хордӕм. Ӕрхафтӕ ныууадздзынӕ цыфӕнды куыст дӕр ма ацӕудзынӕ. Феликс, ахӕм адӕм бирӕ ис, нӕ тӕхын чи тӕрсы? О, ис дзы ӕцӕгдӕр. Ис. Дзӕгъӕл тӕрсынц. О, гъер цы сын зӕгъис, цӕмӕй уыцы дӕу хуызӕн уыцы тасдзинадыл фӕуӕлахиз уой? Уыцы тасдзинадыл цӕмӕй фӕуӕлахиз уай, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ уа гыццыл лӕгдзинад, дӕхи лӕгдзинад, адӕймаджы лӕгдзинад дӕхӕдӕг. Мӕ дӕхицӕн хъуамӕ афтӕ зӕгъай, ортӕ уый тӕхы. Ӕмӕ хомӕй ӕз цӕмӕй ӕвзӕрдӕр дӕн, уый мын зӕгъут. Уый мӕн йӕ бон у, мӕнӕн мӕ бон нӕу. Уымӕн йӕ уавӕртӕ аразынц мӕ тӕхы, ӕз мӕ уавӕрты мӕ бон тох кӕнын нӕу. Кӕд ӕй уарзыс, уӕд. Мӕнӕ ӕз алы хатт дӕр афтӕ фӕзӕгъын, нӕ дохтыр, нӕ хӕдтӕхӕгыл тӕхӕг. Мӕнӕ урс халат бауарзтон мӕ ӕрбацыдтӕн, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй афтӕ нымайын раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ уый адӕмимӕ кусы, мах дӕр афтӕ адӕмимӕ. Хӕдтӕхӕг куы нӕ уарзай, ме зӕрдӕйӕ куы нӕ кӕсай, уӕд дын уый дзуапп нӕ ратдзӕн хорздзау. Уӕле дын нӕ фӕрӕдигӕнӕй. Мӕнӕ дӕр дӕ бон хатдзӕг ӕрхӕсдзынӕн, зӕгъгӕ, Глесадӕй ӕрбадынмӕ. Хъуыды ма кӕнут, мӕнӕ Шереметьевы самолет хӕдтӕхӕг куы рбадти, куы нӕ ныппырх кодтой, адӕм куы фесӕфтой, Ого. Цӕмӕн? Ницы дзы рцыди. Иууылдӕр куыста тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕстдӕр нӕ куыста йӕ компьютер чи, уый нал скуыста, ме къухӕй бадын кӕнын хъуыди. Ме нӕ зыдта, куыд ӕй бадын кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ ахуыр кӕнынц ӕртӕккӕ. Йер мӕнӕ махмӕ цы инструктортӕй, ӕппӕлгӕ сӕ нӕ кӕн, мӕнӕ интернеты бакӕсут. Волков, зӕгъгӕ, ныффысдзыстут, мӕнӕ чи нӕм хъусы, уыдон дӕр. Нӕ? Парижы тӕхӕг. Махмӕ фӕци, инструктортӕ махмӕ радта. Краснодары дыууӕ инструкторы чи ахуыр кӕны тӕккӕ тӕхын, махмӕ фесты ахуыр. Мӕскуыйы Шевелевӕй ӕртӕ инструкторы махмӕ фесты ахуыр. Инструктортыл махмӕ радтой, уырдӕм аздысты, уым тӕхынц. Йе ахӕм баззади, ахӕм хорз адӕм нӕм ис инструктор. Мӕ сӕфӕм ӕртӕккӕ. Абон бон ныртӕккӕ нӕ хицауад куы нӕ радта гыццыл рӕстынгас уыцы клубтӕм, уыцы уӕд махмӕ райсом хӕдтӕхӕгыл чи тӕха, ахӕм нӕ уыдзӕн. Уыдзысты оператори воздушного судна кӕй хонынц, ахӕмтӕ. То есть, куыд ӕй зӕгъон, кӕцыдӕр кнопкӕ куы нӕ скуса, уӕд лӕг нӕй. Уӕд ӕй уже уӕд зынын у. Йӕхи сӕрӕй хъуыдыгӕн, махмӕ цӕмӕй ратӕхай, дӕхӕдӕг уый тыххӕй цы зонын хъӕуы. Мӕнӕ дӕ инструктор афтӕ мӕнӕ базыдтай тӕхын, афтӕмӕй нӕ тӕхдзӕн. Фыццаг демӕ сбаддзӕни, мӕ дын дӕ прибортӕ ахуыссын кӕндзӕн. Не сты. Хъуамӕ уыдонимӕ тӕхай, ӕнӕ зӕхмӕ кӕс, араз дӕхи. Ссар аэродром кӕм и, уый дӕр. Ссар, уымӕн ӕмӕ дӕм картӕ ис, топографи хъуамӕ зонай, араз дӕхӕдӕг дӕхи компастӕм ис. Архай компасимӕ. Мӕ бады фӕсте. Мӕ дард ацӕудзӕни, мӕ уым ахуыссын кӕны. Ме нӕзоныс, кӕд дын цы ахуыссын кӕндзӕни. Мӕ цы ахуыссын кӕны? Уӕд мӕн ахуыссыдысты мӕ сӕ дӕхӕдӕг ӕрӕджиау фӕхъуыды кӕныс, нал сты. Гъер стӕхын тынг бирӕ уарзын, Феликс нӕ уый дӕр, фӕлӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бынтон мӕм ахӕм бӕллиц фӕзынди, мӕ раст тӕккӕ райсом дӕр ацӕуин ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ бон ма у сахуыр кӕнын дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕз дын ӕз радзурдзынӕн. Ӕз ӕрбацыдтӕн ардӕм кӕд булкъон дӕн, ӕз мидхъуыддӕгты фӕкуыстон. Мӕнӕ гъер пенсийы рацыдтӕн ӕмӕ фондз азы размӕ Йер нӕм ӕрбацыди, Цӕцӕнӕй нӕм ӕрбацыд ахуыргӕнӕнмӕ. Кӕцӕй нӕм нӕ вӕййынц? Нӕхицӕй нӕм ничи цӕуы Ирыстонӕй. Ӕндӕр нӕм кӕцӕй нӕ цӕуы, иу ахӕм нӕй. Ахуыргӕнӕн нӕм, мӕнӕ тӕхынмӕ дӕр. Мӕнӕ Мӕскуыйы нӕм, кӕдӕй кӕсут интернет, уӕд блогертӕй нӕм иу дӕсӕй нӕм уыдысты ацы аз. Ӕмӕ гъер зӕгъ-ма, кӕцы кармӕ ис тӕхын, ома тӕхӕг уӕвын? 14 азӕй уӕлӕмӕ табуафси. Кӕд дын де нӕниздзинад бар дӕтты, уӕд ис. Махмӕ тӕхы иунӕг чызг Багаты Залинӕ, зӕгъгӕ, ирон чызг. Мӕн ӕмбал сараздзынӕ, кӕд дӕ фӕнды. Хорз, Феликс, бацархайдзыстӕм ӕнӕмӕнг. Йе дӕ цӕстыгасыл дӕр бӕрӕг у, куыд тынг бирӕ уарзыс дӕ куыст. Хӕдтӕхӕг дӕуӕн у дӕ царды ӕртӕккӕ сӕйраг, нӕ? О, Гъемӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд дӕ куыст. Стыр бузныг дын, ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Арфӕйаг уыд, дзӕбӕх уыд, стыр бузныг. Бузныг. Хӕдтӕхӕджы фӕд куыд фесӕфы сыгъдӕг арвы, афтӕ-иу уӕ зынтӕ ӕмӕ мӕстытӕ дӕр ӕрбайсӕфӕнт. Уадз ӕмӕ уын фадат ӕмӕ фӕрӕзтӕ уа иннӕ бӕстӕтӕм тӕхын, фӕлӕ-иу ӕнӕмӕнг Ирыстонмӕ сӕздӕхут. Афтӕмӕй уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы.